देखना अपने खुट्टा टपका नहीं तो बस बाकी तो ठीक है। घोड़ा पट्टी करा। ऐसे आपके वेसिकल कहाँ घर पड़ते हैं? देहरादून में पड़ता क्या था टेलीस्कोप जहाँ से इन्होंने देख लिया सब कुछ। राइट मारो ना इसमें पीछे बीच जैकेट पहनने ओके।
someone to guess about you. 'Cause all you say is just a lie. Cause I'm so fed up of this situation. I'm sick and tired of this hesitating. Why you gotta say all these things that just aren't true? Cause when we were good, my heart was on fire. You quenched all my desires. Didn't know that we would expire, but you turned out to be a beautiful lie. क्या है वो मम्मी कुछ मंगाती नहीं है ना रस लेने जाने रस खाती Aduh.